tabuk social media bo o video kaisa jeheno viral wngwi tongo tai norobo nugui mankhana video ni screen o viral video ni mangpili nugui mankhana norok bwrwi khoroksa no sagori kwrwi khe underwear simi chumui himui tongmani hingkhe norok o video nungmani pore saimano wngkhana omo bo jaga ni patimu hingkhe ang norokno sai khwnarwno kaham khe hingkhe norok naitongdi ani channel o paisa. Viral video ni mangpili o norok mugui mankhana o bwrwi no underwear simi chumui berai tongmani o viral video wngkha Iran ni Tehran o kaisa university o pori tongnai o bwrwi bo university o phaipuru Iran ni police bono thikai hijab chumya hwnwi portaro khaimani norok jotono saimana Iran wngkha kaisa Islam desh o bwrwi rok hijab ma chumu aniyam norok jotono saimana hingkhe o bwrwi hijab chumui university phaipuru bono police rok thikai hijab chumya hwnwi bono protarona khaikhe amo bai a bwrwi jolijagwi sakni hijab khulugwi sago innerwear simi chumui bo college ni campus o ba himui tongkha tai hijab chumya hwnwi bo protibad khlaikhe a protibad khaima nugui campus o tongnai borok rok jotono wanajak baikha ulo bono Iran police phaiwi romwi twlangkha ulo romwi twlangjago hwnwi jephru social media o viral wnggo tai bini o sagori kwrwi khai hijab chumya hwnwi je protibad khaimani viral wngmani pore khe pura dunia wanajak baikha tai hinui tongkha o bwrwi ba tama khlaijak bo ki kwthang tongkho na bwthari sibijakha tamoni hingkhe Iran o hijab chumya tai sorkarni proti protibad khainai rokno bwthari sibu hwnwi kok siljak tongmani Iran agibo mwtui hai bwrwi khoroksa hijab chumya hwnwi protibad khaimani pore o bwrwi no romwi twlangwi jail o protarona khaiwi bwtharka hwnwi Iran ni proti kok siljak tongmani ulo Iran police report o phai sapaikha o bwrwi ni manushik dabab hamya wngma bai ba manushik poristiti hamya wngma bai o bwrwi mwtui hai khaiwi hwnwi bono ilaj ni bagwi ba mental hospital o ohorjaka hwnwi sapaikha tai baksa borok bo o viral video ni mangpili nungmani pore tai viral wngmani pore hinui tongba bahai khe Iran ni bwrwi rok Iran o hijab chumya hwnwi protibad khlai tong hwnwi hingkhe norok ani video no chajakhe like share khadi tei subscribe khadi mwtui hai tebo katal video rok manani bagwi।